Haimena je tingchua ma i, zai i Awang Riam ne namai kepeikeu hezie 20 tingkum 2023, kamai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Assam ge Bharatiya Janata Party, BJPme bau gu political issue, ai political lam ge kakleube sam hekikeu rabe executive meeting herua namai kepeikeu hezie 20 tingkum 2023, kamai ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Bharatiya Janata Party, BJPme bau gu state ge party gu political issue kakleube lam ge sam hekikeu ra herua executive meeting bam rabe bam ze Srimanta Sankardev Kalakshetra gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige BJPme bau gu executive meeting bambe ge ze state BJP president Bhabesh Kalita ne meeting ze nguatew gu lei ze kacheu de lei. Zai chi meeting bambe ge ze organizational gu meeting gekie ze tew gu, zai chi meeting bambe ge state BJP office bearer chang ze bam leine, zai district gu president chang ze bamme, zaine district in charge chang ze bamme, zai district co-in charge chang ze bamme, zaine district 39 gene organizational chang ze bamme du meeting ge ze wang gai gu lei ze cheu. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma zai ministerme ramme zai BJP MLAs ramme zai MPsme ramme du chi meeting ge ze wang gu lei ze kacheu lei. Zai state BJP sources ne ma nsa pau gaibe chai sui ze chi executive meeting bam ge ze makum tingkum kum 2024 wang dai rabe Lok Sabha election state ge bam rabe lam ge party lam gene keda ra hangge zai Lok Sabha constituency leine ge ze program bam ra hangge keda rabe lam ge du sam hekikeu gu lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram ge rangkâng changna mi lei si ze luto ne ra hang, withdraw tew ne ra hangge Reserve Bank of Indiame ne kamkeu gai kakdai de lei. Chipau ziegene Reserve Bank of Indiame ne sa ze chaugume mi dage ai rangkâng changna mi lei si bam leine â ne kelo ze wang dai rabe hechitkeu hezie 30 tingkum 2023 suage mi gu mi gu bank ge tat ze deposit tew gai ne mak lei dezaine du hiakto ni lau ze kacheu de lei. Zai ai Indiaram ge rangkâng changna mi lei si benai 500 mi lei si ze tat tibe tingkum kum 2017 kum ge niakpat kai kau de lei. Zai Reserve Bank of India gu clean note policy chai sui ze henai kum tingkum kum 2023 ge Indiaram gu rangkâng changna mi lei si ze luto dai ne ra hangge ze kamkeu gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Reserve Bank of Indiame ne sa ze wang dai rabe hechitkeu hezie 30 tingkum 2023 suage ai rangkâng changna mi lei si ze teitatew dui rei lei ze kacheu de lei. Kagene hechitkeu hezie 30 tingkum 2023 changna aize rangkâng changna mi lei si ze teitatew dau lak tu de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene mi gu mi gu bank ge tat ze changna mi lei si bam leina bank ge kai ne mak dezaine du bank leine gene ai rangkâng changna mi lei si mi dage bam ze hiakdau dui lei ze kacheu lei. Zai North East State Manipur ge local ngkime hepuime mina hai haime ne Manipur ge kakleube patbe lam gene state ge district kecham chambe ge tat tibe sum mai ge penui lung gai lakbe tak tewlia ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zai chige Manipur local ngkime hepuime mina hai haime ne state ge zai district kecham chambe ge protest tew ze penui lung gai lakbe tak tew ze kanggibe za Indiaram Central Force sipaime je state gene luto dai ne ra hang, zai chi runne mak ze Kuki tribal hezatme ne Manipur state gene administration pungcham ra hangge kie ze demand tewbe lam ge, zai state ge hênamkiangna underground sipaime ramme ne civilian publicme ram je nggime je kakpat dai ze penui peireige action lu ra hangge lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tewme ngkime hepuime ramme ne sa ze chuna riat chang ze state ge kelo lo ramme ge hênamkiangna sipaime ramme ne kelome ram je nggi ze zai kelome ram je nîm ze la rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Indiaram Central Forces sipaime ramme ne kelome ram je pie ze ning tinggeu chi lak lei dezaina luto dai ni lau ze governmentme je kie ze demand tew ze protest tew de lei. Zai Tripura state gu government lam gene tat tibe sum mai ge Manipur ge kakleube patbe bam ge tewdau lakme hangge penui kangabe tew ze relief material kecham chambe hebi, nchai hetaudui tingku, sini zai Amul, Asha aibe ramme ze nga gai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur kakleube patbe bam ge tewdau lakme hangge kangabe merua kecham chambe relief material pungbe gari kedibe truck tatchu ra hangge ze Tripura state gu Chief Minister Manik Saha ne hepie pai kezap kai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Manipur state ge Tripura stateme ne kangabe gari wangchang gai dezaine Manipur BJP unitme ne kanang nangme hangge merua ze pei gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Japan kedei gu Prime Minister Fumio Kishida ne henai kum tingkum kum 2023 Japan Hiroshima ge G7 Summit Meeting bamrabe ge kû gai bei ze ’nzenai kepeikeu zie 19 tingkum 2023 rimai ge wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Japan kedei Hiroshima ge wangchang gai ze Japan kedei ge besuitewme ramme ne pechu ngau hedau gai de lei ze kacheu lei. Zai Group of Seven, G7 ge India mâ membersme ma lei. Leuse du Japan kedei gu Prime Minister Fumio Kishida ne henai kum tingkum kum 2023 Japanese Presidency kang gene G7 Summit Meeting bam ra hangge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je kû gai beibe ziegene wang gai lei ze kacheu de lei. Zai wang gai lube chai sui ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne India lam gene ai G7 Summit Meeting bambe ge bam gai gu lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena chi gai ra hangge Group of Seven, G7 ge members chang ze bambe country ramme ze Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom zai United States lei. Zai tingtie tat tibe tingkum 1945 kum ge ze United States of Americame ne Japan kedei Hiroshima kacheube bam ge hereidibe pakenabe Second World War ting ge kedeirei ge bomb dilangbe nuclear bomb kai beibe ziegene Japan kedei ge G7 Summit Meeting bam ra hangge wangbe ruage Japanme ne United States of Americame je penui lung i makbe teilia de lei ze kacheu lei. Zai Japan Hiroshima ge G7 Summit Meeting bam ra hangge United States of America lam gene United States gu President Joe Biden wangchang gai ze Japan kedei Hiroshimame ne United States of America gene besuitewme G7 meeting bam ra hangge wangme je ngau kahedaube ge penui lung i mak bi de lei ze kacheu de lei. Tat tibe tingkum 1945 kum ge United States of Americame ne Japan kedei Hiroshima ge penui tatew i makbe tew gaibe lam gene. Zai chipau mai ge Japan Hiroshima ge mi hangsame ne protest du tew lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tewbe ge penui ne slogan teibe sam ze Hiroshima ge summit meeting tew mak ra hang zai herei ze bam leuse du nuclear war a tew mak ra hang, zai Chiname ne chuna Japanme nai Taiwan kedeime je herei ra hangge keda ze bambe herei mak ra hangge du protest tew de lei ze du kacheu lei. Zai Italy kedei ge hemailut ge tingrui ’nchi sang ze ruibe gene hedui nai ze hedui lobe je peranchi sang ze heki ramme zai gari ramme du hedui ne loto kam di ze la de lei ze kacheu de lei. Zai Italy kedei ge hemailut ge tingrui ’nchi sang ze rui ze hedui nai ze zai hedui lo ’nchi sang ze lobe ziegene ziemmena chai chang dibe mina hangkereu ze medaime chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Italy kedei ge tingtie ge tingrui ze hedui nai ze zai hedui loa ze bam leuse du henai kum gu mâ hedui lobe peranchi gai merei lei ze kacheu de lei. Hedui lobe je peranchi ’ntew ni ze heki ramme du hedui ne loto kam di zai gari ramme du hedui ne loto kam di ze la lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu hezie 20 tingkum 2023 kam mai tingchua kedeirei ’nsa luai gai de lei. Nangnui haimename pehî ’nsangne ge pie gai zai ’ngking gai bam beibe ziegene haimena je misuiyibe zai getuabe sam pei gai de lei.